Fish on tayo. Fish on. Tapos pupunta ka sa malayo. Fish on. Oh. Yun. Tingnan mo. Ang lalaki oh. Yan o. Oh. Dali. Ating king. Stick. Saan mapuputol? Opo. Oh, sinubo. Punta lang tayo eh. Kaya nga eh. Saka ano lang eh. Oh. Tamang pool lang. Oh. Stick bait. Ano ba tayo? Stick bait. Agis. Okay. Agis. Mamaya magkakagyan dyan. At least nakadali.